K'ulumaq li xChaab'il Esil li Qaawa' Jesukriist jo' xtz'iib'ahom San Jwan. Kiyajer jun li winq aj Lázaro xk'ab'a', aj Betania, xk'aleb'aaleb' lix María ut lix Marta, li xchaq'na'. Lix María a'an li kiyuluk re li Qaawa' rik'in sununkil b'an ut kixmes li roq rik'in rismal xjolom, ut li ras a'an yaj, aj Lázaro xk'ab'a'. Eb' li ranab' ke'xtaqla xyeeb'al re li Jesus: Qaawa', li nakara laa'at a'an yaj. Naq kirab'i a'in, li Jesus kixye: Li yajel a'in moko re ta kamk, re b'an xnimal xloq'al li Yos, re naq taanimaaq xloq'al li Ralal li Yos xb'aan a'an. Li Jesus naxra lix Marta jo'wi' li riitz'in ut laj Lázaro. Ab'an naq kirab'i resil naq yaj laj Lázaro, toj kikanaak wiib' kutan chik sa' li na'ajej a'an. Chirix chik a'an kixye reheb' li xtzolom: Yo'qeb' wi' chik Judea. Kiyehe'k ut re xb'aaneb' li xtzolom: At Tzolonel, toje' xe'raj raj aakamsinkil chi pek eb' laj Judiiy. Ma tatxik wi' chik aran? Kichaq'ok li Jesus ut kixye reheb': Ma ink'a' tab'i' kab'laju honal wank re li kutan? Wi junaq winq nab'eek chi kutan, ink'a' taatichk'oq xb'aan naq naril li xsaqenk li ruuchich'och' a'in. Ab'an wi nab'eek sa' q'oqyink, taatichk'oq xb'aan naq maak'a' xsaqenk rik'in. Chirix chik a'an kixye wi' chik: Laj Lázaro li qamiiw yo chi wark, ab'anan xik we chi rajsinkil. Kiyehe'k ut re xb'aaneb' li xtzolom: Qaawa', wi yo chi wark, taak'iraaq. Li Jesus a' li xkamik kixye reheb', a'ut eb' a'an ke'xk'oxla naq a' li hilank li naxk'e li wark kixye. Toja' naq li Jesus ki'aatinak chi ch'olch'o ru: Laj Lázaro kamenaq chik, ut nasaho'k inch'ool eeb'aan laa'ex rik'in naq maa'anihin chaq aran, re naq teepaab', ab'anan yo'qeb' rik'in. Toja' naq laj Tomás, a' li Lut nayeemank re, kixye reheb' li rech tzolonelil: Yo'qeb' ajwi' laa'o re naq tookamq qochb'een. Naq kiwulak li Jesus, ak kaahib'aq kutan chik xmuqb'al laj Lázaro naq koxtaw. Betania nach' wank rik'in Jerusalén, mero leew tana xnajtil. Ut naab'aleb' laj Judiiy ke'wulak sa' rochoch lix Marta ut lix María re xk'ojob'ankileb' xch'ool chirix xkamik li raseb'. Naq kirab'i lix Marta naq li Jesus yo chi chalk, ki'elk chi xk'ulb'al ut lix María kikanaak sa' kab'l. Kixye lix Marta re li Jesus: Qaawa', wi ta raj wankat arin, ink'a' raj xkamk li was. Ab'an anaqwan ajwi' ninnaw naq chixjunil li taatz'aama chiru li Yos, tixk'e aawe li Yos. Kixye li Jesus re: Laawas taawakliiq wi' chik chi yo'yo. Kichaq'ok lix Marta: Ninnaw naq taawakliiq wi' chik sa' xwaklijikeb' chi yo'yo li kamenaq sa' roso'jikeb' li kutan. Kixye li Jesus re: Laa'in li wakliik wi' chik chi yo'yo ut li yu'am. Ani napaab'ank we, us ta taakamq, taawanq xyu'am. Ut chixjunil li yo'yo ut nikinixpaab', maajaruj taakamq. Ma nakapaab' a'in? Kichaq'ok a'an ut kixye: Qaawa', laa'in ninpaab' naq laa'at li Kriist, li Ralal li Yos, li tento taak'ulunq sa' ruuchich'och'. Naq ak xye a'in, koho chi xb'oqb'al lix María li riitz'in ut koxye sa' xxik: Laj Tzolonel wanleb', yo chab'oqb'al. Lix María ka'ajwi' kirab'i kixaqliik sa' junpaat ut koho rik'in. Toj maji' nawulak li Jesus sa' li k'aleb'aal ut toj wank sa' li na'ajej b'arwi' koxk'ule'q xb'aan lix Marta. Naq kiril naq lix María kixaqliik sa' junpaat ut ki'elk, eb' laj Judiiy li wankeb' chaq sa' kab'l chi xk'ojob'ankil xch'ool ke'xtaaqe sa' xch'ooleb' naq koho chi yaab'ak wan wi' li muqleb'aal. Lix María kiwulak wan wi' li Jesus ut naq kiril ru, kixkut rib' chi roq ut kixye re: Qaawa', wi ta wankat arin, ink'a' raj xkamk li was. Li Jesus kiril naq yo chi yaab'ak ut te'yaab'aq ajwi' eb' laj Judiiy li ke'chalk chirix, jo'kan naq kixjiq' xch'ool ut sachaamil xna'leb' kikanaak. B'ar xek'e? Ke'xsume ut ke'xye: Qaawa', Kim ut toxaawil. Li Jesus ki'ok chi yaab'ak, ut eb' laj Judiiy ke'xye: Ilomaq, k'ajo' naq naxra. Ab'anan wank ke'yehok: A'an li kitehok sa' ru li mutz', ma ink'a' raj xru chi xkolb'al laj Lázaro chiru li kamk? Toja' naq li Jesus kixjiq'jiq'i wi' chik xch'ool ut koho wan wi' li muqleb'aal. A'an jun li ochoch pek ut wank jun pek chire. Isihomaq li pek. Kichaq'ok lix Marta, ranab' li kamenaq: Qaawa', xchuho', ak kaahib' kutan rokik arin. Kixye li Jesus re: Ma ink'a' xinye aawe, wi nakapaab' taawil li xnimal xloq'al li Yos? Ke'risi li pek. Toja' naq li Jesus kixtaqsi li rilob'aal sa' choxa ut kixye: At inYuwa', ninyoxi chawu naq xinaawab'i. Ak ninnaw laa'in naq junelik nikinaawab'i. Ab'anan xinye a'in xb'aaneb' li tenamit neke'sutuk we, re naq te'xpaab' naq laa'at kattaqlank chaq we. Naq kiraqe'k chi xyeeb'al a'in, kixjap re chi kaw xyaab' xkux: Lázaro, elen chaq! Ut li kamenaq ke'elk chaq, b'ak'b'ookeb' li roq ruq' rik'in li t'ikr ut lanlo li xnaq' ru chi sut. Kixye li Jesus reheb': Hitomaq ut kanab'omaq chi b'eek. Naab'aleb' laj Judiiy ke'wulak sa' rochoch lix María, ke'xpaab' li Jesus naq ke'ril li kixb'aanu. Raatin li Qaawa'. La Loq'laj.